Фарз лийчар тӀерадаккхар шин декъехь ду. Лийчча хьуна кхачо хуьлуш барам бу, буьззина барамехь лийчар ду. ХӀара зударшна, божаршна шинне ду хӀара. Шегахь кхачо хуьлуш долу лийчар фарз лийчар тӀерадоккхуш. Лийчар тӀерадаккха ният дина хьайн полный дегӀ хих даьккхича, фарз лийчар тӀерадолу хьуна. Я лийчар тӀерадаккха ният дина хьо кӀорга хи чу а иккхина хьулвеш, хьалаваьлча тӀаккха фарз лийчар тӀерадолу хьуна. Цундела хьайн фарз лийчар тӀерадаккха ният дина, масала, душ кӀелахь хьайн полный дегӀ ахь хих даьккхича, фарз лийчар тӀерадолу хьуна. Цуьнгахь кхачо хуьлу хьуна. ХӀара шегахь кхачо хуьлуш болу барам бу, фарз лийчар хьуна тӀерадолуш. Амма буьззина болчу барамехь лийчар барам а дуьххьара бехке меттиг йилар, цул тӀаьхьа ши куьг дилар, цул тӀаьхьа ламазан ма-эццара хьайн ламаз эцар, цул тӀаьхьа корта билар, цул тӀаьхьа аьтту агӀо хьалхабаккхар буьлуш, цул тӀаьхьа аьрру агӀор билар, цул тӀаьхьа хьайн дерриге дегӀ дилар, хӀара буьззина барамехь лийчар ду, фарз лийчар тӀерадоккхуш.